Perut gua kemekaran begini. Emak gua tuh bener itu mah masakannya, buset. Udah kayak chef yang di oh no, apa RCTI. Enak jasa, aduh. Sampai nambah sih gua 3 piring sama kolak sama lontong, belum es campur. Aduh, udah bener itu mah paling mantep gua tadi buka puasa. Cuman kemekaran begini nih. Aduh, bener sih itu mah. Mau gua kalau besok masak kayak begitu lagi, kemekaran terus gua. Aduh, mencret-mencret gue nih. Aduh, bener. Itu mah gua masak bisa begitu ya, bisa enak bener. Jangan-jangan pakai bumbu Indomie kali. Woi, Cep. Apaan, Do? Lu kenapa pengen perut ayah? Kemekaran, Do. Kemengkaraan? Iya. Makan apa lu kemengkaraan? Tadi mau gua masak apa itu? Jengkol. Jangan dibiasain makan jengkol, Cep. Di nggak baik, bego. Emang kenapa? Atuh, jengkol berak bau, kencing bau. Aduh, udah jangan makan jengkol. Tapi habis gua makan apa? Makan kepiting kalau mau mah. Tolol, nambah parah gua makan kepiting mah. Bangsanya jalan pada miring gua. Atuh pantes sama lu mau jalan miring begitu tuh. Penuh kalau jalan miring aja, Cep. Ngeledek bener lu mah. Lu, ayo lu ketemu terawih. Ki tolol. Perutku sakit, Do. Udah, Cep, besok-besok mah lu jangan makan jengkol. Tahu sendiri pen lu. Kita nih kalau ngomong sama perempuanan malu, Cep. Napas kita bau jengkol mah. Ah, malu-malu amat, Do. Udah, Do, nikmatin aja udah apa yang dipasak sama emak. Cih, kita mah mulut bau juga iya, bersyukur namanya hidup. Kita harus nikmatin, Do. Cih. Alhamdulillah lu namanya bisa dipasakin sama emak. Ntar lu kalau emak lu udah pada mati, siapa lagi yang masakin lu makan? Mending kalau lu punya duit, bisa makan di restoran, warteg, padang, pun kagak, Do. Lihat lu, mata pencarian lu buta pun. Atuh pun gue cuman ngebilangin doang, Cep. Apa salahnya? Pun bener, gue mah. Bener gigi lu gendut. Udah, Cep, belum. Mau dengerin lu ceramah mah ntar dong di masjid lu. Ayo terawih. Perut gue sakit, Do. Ih, begitu ayo. Penuh udah janji sama gue, Cep. Gue ngejanjiin apa, Do? Ih, bakal lupa. Oh, sendal ya, Do? Nah. Iya, lupa gue, Do. Udah, ih, salin apa? Gue salin udah ya. Iya udah. Ini gue jadi nunggu sini, Cep. Hah? Gue nunggu sini. Lu nunggu sini aja. Iya udah, gue nunggu dulu, Cep. Malah jadi. Tuh, cakep begitu mah, Cep. Udah, ayo, yuk. Ayo. Ntar keburu pulang lu. Ganteng lu begini mah, Cep. Emang udah ganteng gua mah. Aduh. Aduh, gue beganjang habis buka dari di rumah lau. Wih, enak doi udah buka di rumah gua mah. Aduh, kebagan begini kita terawih gini, ntar. Ah udah doi gua sanggup kayaknya nih. Ya, emang nggak lau tules. Nih. Kain gua masih bersih kain lu ya. Bersih dicuci sama mama gua. Kita terawih ayo. Guanya doi sanggup. Lau mah jangan gue ajak ibadah susah jasa. Ih. Guanya lagi sanggup doi. Mana lo kan gue sendiri. Lu kenapa sendiri? Ih, PA. Atau gue kan masih awam kamu ini. Udah, di mana buka jasa lagi? Udah, udah. Ini rokok nih. Tadi doi, Udah. buset. Tinggal bontotan begini. Mau jalan jauh, lagi susah mah. Duit gue tinggal buat bayar kontrakan doang, pen. Tunggu lu ntar terawih kagak? Au, terawih nggak ya? Ih, lu ngomong-ngomong udah dapet kontrakan belum, doi? Belum, jang. Si RT mau ngomong lah. Berde! Masya Allah. Terawih, jang, doi. Begah, begah, Cep. Ini si panjang pas main sama si Adoy, geblek, malah kagak Iya. terawih. Terawih, doi, no. Lau yang gua ajakin nggak mau. Gua sanggup. Udah, Cep lah, gua Udah, sih udah. jauh. Udah. Pemuda macam apa begitu? Makan-makan Yud, bokap ini nih. mana musuhnya? Katanya lu kemarin perang di sini. Ya bos, kemarin gua perang di mari. Lu nya kagak ada. Tidur mulu sih kerjaannya. Iya, gua tidur kemarin. Ngantuk gua, Jal. Lu tungguin aja nih, ntar dia mau dateng. Palkor nggak? Ntar palkor lagi. Malah ini mah nggak palkor. Safety, ini mah safety. Teralek lagi lah. Nungguin nih kita nih. Tungguin, bos. Dah, tungguin dah. Ya bos, mau sampai imsak juga tungguin bos. Iya ini mau saya dendam, kemarin gua hampir jebol sama si Yudi. Lu pada tolol amat. Sama dia pada jebol. Malu-maluin gua ya. Atuh gimana bos, Ji? Lu kagak dateng. Pun gua tidur. Kalau gua bangun, gua siap badan. Yaelah, baru lawan dia. Atuh gua baru dong si Jel. Dia berapa orang? Berempat sama abangnya. Parah lu mau, saya ke RT RT dateng. Udah dah. Malam ini mah kita harus balas dendam sama kolong dia. Harus tungguin dah. Mau nggak mau, iya. Ya bos. Dia nggak datang, kita paranin ke rumahnya. Paranin. Ajak, suruh ajak gitu bapaknya sekalian. Ya. Ini kita nungguin nih jadinya nih. Tungguin dah. Udah lah, nungguin sampai bentuk imsak udah lah ya. Ya udah tungguin aja, tungguin. Ya udah. Aduh, Cep. Cep. Untung kayak lu, Cep, kagak ketahuan lu. Lunya bego. Aduh, ngeri gua mah. Cep. Apaan? Si Ado, Cep, sama si Panjang. Mana dia? Oh, lu ngapain, ono? Dia berdua. Iya. Udah ayo, lu umpetin. Jadi nggak doi terawih? Lo aja kagak mau, Jang. Cep, no. Lo kemana? Enggak, udah, doi. Ayo, Cep. Ayo. Ih, anak dipanggil susah. Weh, Cep. Kita hari ini harus menang nih, jangan mau kalah. Atuh iya Topan, masa mau kalah mulu? Ini lo udah siap belum ini? Atuh udah Topan. Yaudah lah, kita jalan lah. Cep, Cep, dulu ya. Oh, no, dia no. Iya Pan, nono ada bosnya si Abdul yang perutnya pada buncit Pan. Iya, yang kayak kambing bandot, no dia. Bos, bos, no, si Cep no, si Topan no. No, no. Ayo gerak. No, deno. Nunggu berdua. Iya, nunggu. Iya Pan. Udah lah, kita paranin lah. Siap. Aduh. Oh, kenapa, bos? Aduh. Mata gua dia. Ini kenapa mata lu? Kenapa? Mata gua copot. Siapa copot? Aduh. Udah. Kenapa, bos? Loh. Udah dia. Ayo. Ayo. Cengeng. Mata gua aduh. Akhirnya dapat sendal juga, Cep. Hai. Mantep kan, Dok? Mantep, Cep. Sekarang mah sendal gua sama sendal lu masih bagus sendal gua. Ye, sama ayan, Dok. Pen itu pakai cala gua. Cala-cala ngomong aja. Nggak bisa. Cara. Iya itu maksudnya. Ya, Cep. Gua makasih banyak jasa nih sama lu, Cep. Atuh gua aja. Berkat lu gua dapat sendal baru. Hai. Udah, Dok. Yang penting mah, Dok, lu ikutin cara gua. Apa kata gua lu ikutin. Iya, pun begitu tuh hasilnya. Iya, Cep, cakep. Kan cakep dia buat lebaran ya, pakai sendal mah. Di kelihatannya mengkilat tuh. Widih. Pokoknya cewek pada nyantol nggak sendal gua, Cep. Boleh ngomel juga nggak apa-apa. Sendal aja ngebanggain jasa. Atuh daripada sendal gua swalau. Dok. Atuh swalau-swalau gitu juga, Dok. Kita harus mencintai produk Indonesia. Itu swalau. Iya, Cep, ke situnya. Iya. Cuman ini bagus sendalnya. Udah ya, Rin. Yang swalau lu pejeng aja di depan rumah. Buat apa? Atuh iya, bentar kalau maling ada nih. Iya. Iya. Ngomong tuh sendal swalau lu. Masa ilong sendal swalau bisa ngomong? Lah. Atuh iya, Dok. Kencang gitu. Lu mah enggak ya. Ayo. Bisa lama amat, Cep. Au, Pan. Kalau pakai itu mau jadi bos. Emang bos ke bukunuan jasa. Bos tolol. Emang nggak bisa main sarung juga. Cep, lu ngapain? Mari. Enggak, Bang Acep pemain. Ono si Abdul kenapa ono? Nangis. Kurang sarung lagi lu ya? Nggak tahu Bang Acep nu stopan. Bukan pada terawih lu. Tis, pakai nyalain gua, udah lu. Si lu topan lu yang ngajakin. Udah lu, Cep, tis, anak. Tis, cep, cep, cep. Si Mindo nenteng-nenteng sendal itu. Iya, Pan, ngombe kali dia, Pan. Tis, dari mana itu dia sendal? Bang Acep, itu si Mindo pun bawa sendal. Biasa, si Mindo kerjaannya apaan? Awas ini, bekas kobel-kobel bool, bau tolol. Atuh lu jangan ngomong ke dia, Cep, tis. Atuh udah Dok. Atuh bilang aja gua boleh beli di Ramayana. Ramayana malam begini, tolol. Mikir, pada nutup. Atuh udah ya, itu mah kecil ini dia mah nggak ngerti. Ya udah. Wah, jangan-jangan boleh nyolong tuh ya sendal ya. Wah, Bang Acep, bilangin mak lu nyolong sendal. Alah, si Ucep. Udah diem-diem aja, Cep. Cep, jangan bilang ke emak. Itu kalau mau bilang si Mindo tuh. Si Mindo bener tuh, dia mah nyolong sendal. Lah apaan lu, Cep, gue yang nyolong sendal? Emang bener kan lo, lu nyolong? Lah nyolong juga kan suruh lu. Tapi kan sendal di lu. Emang sendal di gua, tapi kan itu ceritanya lu. Sama aja, Dok. Kan itu barang buktinya di lu. Barang buktinya di gua juga kan. Aduh, gua mah ya ampun, masa gua yang salahin sendiri? Ya, DL itu temen, Dok. Lah, nggak demen nih gua mah temen kayak gini, nggak demen. Nggak demen apanya? Atuh masa gua doang yang nyolong sendal, kan berdua sama lu. Ya kan itu sendal-sendal lu, Dok. Atuh kan gua sendal juga iri sama lu, Cep. Iri kenapa? Atuh lu bagus, gua mah jelek. Ya emang muka lu jelek. Lah lu mau muka. Lah kan emang bener, Dok. Duh, lu ngomong begini lagi. Duh, gua kudu formasi 4-3-3 nih. Kabur! Cek anak, nih gini nih, masa depannya suram. Udah, Cep, lu balik ya. Gua ngejar Mindo.